Hi! Hi, Tin! Happy birthday, Tin! Oh, blow the candle na! Blow the candle! Dali! Yay! May susuot sa'yo si Tati. si ate, ano eh. Suot mo sa balikat. Tapos, your crown! Hawak mo yung crown mo. Hawak mo lang, yan. Tabi ka dyan. Photo, ano ka eh. Happy birthday, Tin! Mag-blow nga uli si Tin. Happy birthday, Tin! Blow the candle na, baby! Blow the candle! Yay! Happy birthday, Tin! Happy ka, happy? Wow, dami balloons ni Tin, no?